Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Alimsyah. Oke guys, pada kesempatan video kali ini saya mau berbagi tips bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak dengan belimbing wuluh yang insya Allah dengan cara herbal seperti ini bisa sembuh. Nah, pertama-tama kalian siapkan belimbing wuluhnya terlebih dahulu ya. Setelah sudah siap, lalu nanti kita parut belimbing wuluhnya. Kita parut sampai mengeluarkan air. Nah, belimbing wuluh itu juga banyak sekali mengandung nutrisi yang diperlukan oleh tubuh. Di antaranya adalah vitamin B, C, zat besi, fosfor, serat, dan antioksidan. Selain bisa menyembuhkan batuk, belimbing wuluh juga dapat meredakan sakit gigi, guys. Nah, setelah kita sudah parut, lalu kita siapkan gelas dan kita tuang airnya tersebut. Setelah kita tuang ke dalam gelas, lalu kita langsung minum aja. Insya Allah dengan cara ini sembuh kok. Oke, sekian tips cara menyembuhkan batuk, semoga bermanfaat guys. Dan jangan lupa untuk like dan subscribe channel ini ya guys, agar channel ini bisa berkembang dan update setiap hari menjanjikan konten-konten yang lebih bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.